hormati, tokoh agama, tokoh budaya, tokoh pendidik, tokoh pengajar, serta teman-teman KKN UIN Alauddin Makassar dan juga Universitas Lama Papua Leon Soppeng yang sempat hari ini hadir di tengah-tengah kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah, to sukkuru lao ri sisi arajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala senantiasa memberikan kita pappedalle. Alhamdulillah, maddeppu-deppungekki idi sininna warga dari Dusun Kabuttu. Kalau tidak salah, nama tempat di sini Abbarange. Yang sempat hadir di sini, siwolong-polongki kita bertatap muka, bertegur sapa di tempat yang senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko loki pikkirikiwi, hadirin dimuliakan oleh Allah, mengenai dengan kampota ini Gattareng itu sudah mettani icaritai. Jadi ini salah satu peradaban yang juga berada di Soppeng ini. Pertama-tama maderri itu mangkalinga. Waktu di dalam untara sukkuna Soppeng itu, irampai makkada ri wettunna engkana riaseng Soppeng Riae na Soppeng Rilau. Soppeng Riae na Soppeng Rilau engkana riaseng Sewo na Gattareng. Bettuanna ada Gattareng, boleh jadi ada yang maggatta, boleh jadi ada yang bertingkat di situ. Sehingga idi'na tau Soppeng Rilau e, termasuk iya tau Soppeng Rilau lokka, nasaba magai iya pole kenna idi pole ri Gattareng. Boleh jadi idi lebih mapahang ini mabbicara. Na iya Soppeng Riaja pole kenna pole ri Sewo. Na iya idi datutta idi tau Gattarengnge, iyarega tau makkeda tau Soppeng Rilaue, iyanaritu riaseng We Temmappuppu iya engkae onrong accumparenna di Desa Goari. Kebetulan di Desa Goari koro engka onrong riaseng La Soppeng dan juga engka onrong riaseng Libureng. Dan juga kalau untuk Soppeng Riaja, aomporenna polewi ri seddie kampong ritella'e Sekkanyili, sehingga mancaji datu ri Soppeng Riaja, iyanaritu La Temmamala Manurungnge ri Sekkanyili. Iya tosi idi tau Gattarengnge iyarega tau Soppeng Rilaue, iyanaritu We Temmappuppu Manurungnge ri Goari. Jadi ya, salah satu tanah yang bagi saya bersejarah, tanah yang kayak weddikki makkeda tanah riabusungi, yaitu salah satunya adalah tanah Gattareng. Sidang jamaah peringatan Isra Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo paimeng salawa yakkeppa mappassalama lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae pitangngekki laleng asalamakeng, narekko engka moki makkatenning masse ri laleng asalamakengngero, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala nawarekki barakka'na lino, lebbi-lebbi pa barakka'na esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Sidang peringatan Isra Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicaraki mengenai dengan Mi'raj, narekko berbicara mengenai dengan Isra dan Mi'raj, itu juga tidak terlepas pole ri allalengenna seddiwi tau sukku. Dia tidak terlepas dari perjalanan manusia suci yang bernama Muhammad. Allalengenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam pole ri Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa, pole ri Masjidil Aqsa menre ri alamul mustawa, iyarega to makkeda menre ri Sidratul Muntaha. Jadi allalengenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ko loki tungke pikkirikiwi allalengeng pole ri Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Allalengeng yang luar biasa berana. Engka makkutana makkeda, magi ero Nabitta de natteru menre ri langi'e? Kenapa Nabi Muhammad, kenapa Nabitta dia tidak langsung naik saja ke Arasy, dia tidak langsung naik saja kepada Allah untuk kalau memang ada sesuatu yang penting? Kenapa Nabi harus memulai daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik ke Sidratul Muntaha. Ternyata gurung, purani urampe ri wettunna Isra Mi'raj di Compo, urampe makkada, ternyata hikmah yang Allah ingin berikan, aga kira-kira lise iya engkae natiwie, yarega to makkada kandungang iya engkae nappaggurang Puang Allah Ta'ala, iyanaritu, "E Muhammad, pakessingi assusumpungemmu sibawammu rupa tau." Bettuanna ada, Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa, iyanaro wettummu massisumpungeng lolo, nainappa Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, menre ri Sidratul Muntaha, iyatonaro mupake mappajeppu lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, engkana riaseng hablum minallah, ada yang disebut dengan hubungan manusia kepada Allah dan hubungan manusia kepada sesama manusia. Sidang jamaah peringatan Isra Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, narekko loki pikkiriki, Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipahangngi makkada salah satu nabi Allah yang sangatlah maksum, yarega to makkada mabelai pole riasengnge akassalang. Sehingga aga pale tujuanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji seddiewe nabi yang kiri lalenna akorangnge rampe makkada, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De ipancajini Nabitta. De'na ipancaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam illa rahmatan lil alamin, sangadi mancaji pammase lao ri tau mateppe'e, lao ri sininna alangnge. Nainappa engkana pakkutana makkada, narekko mappakkutui pale Nabitta sallallahu alaihi wasallam, berarti matanre tanggung jawabna. Memang matanre tanggung jawabna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ri lalenna ayat laingnge narampengki Puang Allah Ta'ala, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Bettuanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam de riwerengngi seddiwe aga-aga ri Puang Allah Ta'ala, sangadinna nassibawai, naccinrolai sibawa parenta pole ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, mengenai dengan Isra dan Mi'raj di sini, de namabela urampengekki ri tujunna koritu, aga iya engkae natampu pole ri lalenna peringatan Isra dan Mi'raj. Idi tau Ogie, mabiasa itu mangkalinga berekkada makkada, sipakatau, sipakalebbi, sipakainge. Narekko loki pikkiriki, pada dasarnya idi tau riolota selleng mato. Tau mato riolota selleng mato, boleh jadi dia sudah memahami Islam, tetapi dia tidak memahami Islam sebagai agama. Neka napahangengngi iyaro yasengnge asellengeng mancaji seddi pahang. Pegai waseng. Wedding jaji to matoatta riolo mabbaca doang matu. Wedding jaji maderiki to runtu to riolota. Engka tu maderiki mita narekko mabbaca doang salama. Maderiki kapang mabbaca doang salama. Maderi to engka otti, engka kaluku, engka golla cella, engka benno dan sebagainya. Ada pisang, ada kelapa, ada gula merah, ada benno, ada juga biasanya pete-pete. Ko loki pikkirikiwi, iya, ini benar-benar maksudnya, de' nasala dekke ri tujunna pahangekku iya. Ko loki pikkiriki, mega na tu aliran biasana ri kampotta. Cedde-cedde mappasala. Mabbaca doang bid'ah, mabbaca doang kafere, mabbaca doang tama ranaka. Mega tu makkoro. Padahal orang-orang yang seperti itu adalah orang-orang wedding jaji mabbaca ni silamparo, namero di sitengnga tomi, de' nalettu pahangenna, nainappa berani ni passala tauwe. Ko loki pikkiriki to riolota idi, saking lempuna rekeng riasengnge seddie pahangeng, itu to riolota engka tu orang tua kita dulu itu memahami engka riaseng baca kebbengeng. De' nanre parewa. Ada yang disebut dengan ilmu kebal. Sehingga hari ini makkekkuangnge wita anak muda e, wedding jaji tanya toma je kapang kue. Wedding jaji lo toni coba-cobai pake ilmu kebal, pake akebbengeng. Sehingga engka anggota sisa biasa ko waktu saya masih menjadi ketua di IMPS, nacobai alena, natoddo alena makkeda, "De' nanre ka iya kawaliku, de' nanre ka." Ai, ternyata de' tongeng nanre, ternyata naire'mi. Ternyata ri wettunna naire', kira-kira massabarekku naira kawali. Na padahal ku iya pikkiriki upake manenni bacana latokku riolo. Na mana kade mana galo bettu. Kutanai bawang makkeda mappakkuenni. Tania bacana tomatoakku de nalettu. Mega aga, ternyata ini sendiri de lettu. Bettuanna ada tau matoatta riolo malempu. Orang tua kita dulu itu memahami yang disebut dengan lempu atau kejujuran. Sehingga iya fa nagoade seddi aga-aga, narekko mettong itu yakinna. Dia baru mengatakan sesuatu itu bahwa ada sesuatu yang baik, mettong tompi atinna. Bettuanna ada de nakebiasangngi to riolota mabbelle. Orang tua kita dulu tidak membiasakan dirinya untuk berbohong. Narekko de to nabbelle, iya to nassabari dari amasei Puang Allah Ta'ala. Ipalesu ki bicara mengenai dengan baca doa. Biasana tu, ku kamputta ya, biasana ku mabbaca doang itu riolota, engka tu otti. Engka kaluku, engka golla cella, engka to benno. Ku loki pikkirikiwi, aga kira-kira bettuanna ero, tania belo-belo mi bawang. Ternyata tau riolota napahangi makkada, iya manenna engkaewe ri lise'na tanaewe, engka maneng marello ri Puang Allah Ta'ala. Semuanya itu berdoa kepada Allah. Contoh, ita kira yolo ottiwi, magi kira-kira taita ottiwi, pasti mappala mappakkui. Bettuanna ada tau riolota napahangi makkeda, "Eh, Puang, engka utaro otti, narekko engka parello doakku, ello doang tokku pada to, ya, parello doangenna otti lao ri iya." Bettuanna ada mappala iya otti, bettuanna marello doangngi ri Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi niat madecenna punna gau'e ritarima ri Puang Allah Ta'ala. Cocok gak kira-kira? Tentu cocok, nasaba iya usiji mappasaleng. Kadang pega maraja mega makkuangi paccarama ya. Napassala manengngi tauwe, tau riolo de napassala, tau ri monri lebbi-lebbi pa. Bahkan engka aliran, akkalitutuki maksudnya ini, mappadini mabbawang, ada aliran. Bahkan ketika kita masuk di dalam masjid ini untuk sholat, narekko lesuki matu, napel matu, untuk sempajang. Ritanai siki. Iya manenna yang berbahaya. Nasaba narekko ero itaro taru ri kamputta maka otomatis ya sisala-sala tauwe. Maka kira-kira narekko urampengki mengenai dengan ini tentu sipaham manengki. Nasaba iri jama. Nah, itu yang pertama mengenai dengan otti. Yang kedua, maderri narekko mabbaca doa salama i tau riolota engka kaluku. Kira-kira aga tosi bettuangenna ero kalukue? Ternyata iyaro kalukue makkibettuangngi makkada, iya tegare kalukue, narekko engka kaluku mappammula ri ure'na, lettu ri buana, lettu ri palapana, lettu ri batanna yakkiguna maneng. Bettuanna ada tuwoki ri lepo'na tanae engka laloki mancaji ata makkeguna. Sehingga tau riolota nataromi tu ero biasana kaluku sideppi otti, bettuanna tennapodo malunraki atinna punna bolai nawedding ritarima ri Puang Allah Ta'ala sagena linona. Kira-kira de, tentu de nasala mappakkui. Nasaba magi tumpu'na bicara de nalaing sagajinna ri Puang Allah Ta'ala bawang. Maderriki tu mangkalinga bicara yarega tu makkada, ayatna Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Ellauko ri iya, ketika engkau meminta kepada Allah, astajib lakum, Allah akan kabulkan. Bettuanna ada tau riolota napahang meto ero, mega maderriki mita tau riolota makkada, "Eh, anak, kasi aulle, mangajiwe, jadi mappakkui bawang." Bettuanna ada tau riolota napakkegunawi wassele pallonrumana mancaji parello doang lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu kemudian bettuanna kaluku. Kemudian maderriki tu runtu golla cella. Kira-kira iyaro golla cella e aga bettuanna? Bettuanna sennu-sennurenna iyaro golla cella e, arti daripada gula merah di dalam suatu upacara adat ataukah baca doa selamat di kampung ini, makkebettuangngi makkada tennapodo macenningngi atinna. Pada toha cenninna atinna punna bolae, tennapodo macenningngi atinna punna bolae, barakkuammengngi malomo dalle'na, malampe sunge'na, nainappa majjappa-jappa toi ri bolana. Sehingga narekko loki pikkirikiwi, de'na gaga sisala-sala mappake maneng pangagettae. Nasaba to riolota mapancing sikolana, iya malamo pahangenna. Islam Negeri Alauddin, boleh jadi mega tomatoakku mappahang na iya ri tujunna ade'e. Mega tomatoakku mappahang iya ri tujunna agamae. Nasaba magai engka bicara rampe makkeda silallo tessidapi ataukah siliweng tessidapi. Wedding jaji lebbi mapahangi iya ri seddiewe paddissengeng, wedding to jaji iya mapahang ri idi daripada ri seddi paddissengeng. Bettuanna ada de nawedding sitamatu padatta rupa tau. Na napagguru toni Isra Mi'raj e. Barekko ammai engka sipakatau. Na biasana taddampenga maraja, kebetulan iya monroka ri Posko 1. Posko 1-nya UIN Alauddin Makassar, itu di yolona kantor camat Marioriwawo, Kelurahan Tattikanrarae. Kebetulan di situ engka mega wita beberapa orang yang aga ni narekko mabbicarani mengenai dengan ade, nasenni mappaddua. Narekko mabbicarani ri tujunna ade'e, arega to makkeda pattololongi, nasenni mappaddua. Ko loki pikkirikiwi, taddampenga maraja, maderri utanai makkue. Makkeda, aga kira-kira passabarenna mujelloi tauwe makkeda mappaddui? Misseng memang isi atinna. Ero utanengeng, apa kira-kira yang menjadi landasan kau mengatakan bahwasanya manusia itu musyrik? Apakah kita bisa melihat isi hati seseorang? Wedding jaji taddampenga maraja narekko loki kita saliwengka, tomatoakku iya maneng, ya, wedding jaji makkedai paccarama, iya, ustaz, iya. Tetapi narekko loki mitai foto-fotoku riolo ai, iyatu gemmeku taddampenga lettu, macawe lettu uri, onro lampena gemmeku riolo. Tetapi ya, malampe gemmeku mabbicara matommaka, nasaba magai engka ada to riolo lampe makkeda, aja mitai fakkolina, mega itai ise'na. Namunni makkeda macacai fakkolina, wedding jaji engka mattana doriangku. Macacai riti fakkolina doriangnge, tetapi narekko macenning ise'na, ya tolong diterima. Bettuanna ada, napagguruki irekengnge Isra Mi'raj e, barekko ammengnge wedding sipakatau. Riasengnge sipakatau, malewe ri bicara makkeda seddimi tu tau, rupanna mega. Bettuanna ada, aga wappunnai kuede, ya tolong lu tappunnai ini, iya maneng. Aga iyatu wappunnangi ri watakkaleku, iya tona riappunnangi. Nasaba narekko irampewi ri tujunna tasawuf e, tentu matanre-tanrei bicara, yarega to makkeda tette bicara mai. Mega, ini yang pertama, poin pertama dari Isra Mi'raj, napagguruki barekko ammengngi engki sipakatau. Mega riaseng sipakatau, iyanaritu ipahangi makkeda engka riaseng pesse ri watakkaleta. Boleh jadi teman-teman yang dari Makassar ataukah dari suku lain yang ada di sini, ipahangi makkeda narekko pesse itu atau pacce itu adalah rasa kemanusiaan. Tetapi kalau orang Bugis, ini tau Ogi e, menerima maneng itu kabar untuk engka maneng ji kabar pesse ku bolana ibu e. Engka maneng pesse. Iyaro pesse, pada lona makkeda, padawi asenna pessewe sibawa rasana. Padawi asenna secara bentuk dan rasa. Bettuanna ada rasa perih. Iyaro riasengnge pesse, ipahangi makkeda engka riaseng esse bebbuang. Maderri narekko engka takapang taita tomatoa malebbitta, bongi ri lalengnge, yarega to makkeda engka tau kecelakaan, maderri tu mompo ilaleng makkeda, "Bae, saya kasihan dengan manusia ini." Misalnya ada bebuang mitawi padakku rupa tau. Padahal kalau dipikkiriki, de to sistem. Tetapi maderri menre ri atitta makkeda, "Misalnya ada bebuang mitai." Iya tona riaseng pesse. Iya tona ro naurampengki makkeda seddimi tu tau rupanna mega. Mengenai dengan kelanjutanna taroni mabbicara sibawa tomatoatta maneng. Tentu napahangi tomatoatta maneng daripada yang maccaramaiki. Sidang jamaah peringatan Isra Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Isra dan Mi'raj ini napagguru tosiki pemeng barekko ammengngi magello toi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada napagguruki barekko ammengngi ipalesui aleta. Sehingga ri Ogi e, yarega to makkeda di dalam suku Bugis Makassar, ada yang disebut dengan mappassewwa. Engka aga-aga yang ditauhidkan, bahasa Indonesiana. Ipassewwa makkeda de gaga punnai alangnge, de gagai gattara, de gagai kabuttu, de gagai abbarangngi, narekko de' gaga elo ullena Puang Allah Ta'ala pakengkai. Coba ritu pikkiriki, Puang Allah Ta'ala napancajiki pole ri tanae, nainappa naseppuangki ruh, iyatona ripake lolang ri lemuna tanae. Puang Allah Ta'ala, Tuhan memberikan kita alam. Nawerekki Puang Allah Ta'ala luar biasa paccinna alamtae, luar biasa gellona rekeng pemandanganna ri kampottae. Iyatonaro rijagai idi. Nasaba magai, narekko magello hubungatta ri rupa tau, magello toi hubungatta ri Puang Allah Ta'ala, tentu akan kembali kepada kita untuk berbuat baik terhadap alam sekitar. Jaji narekko massumpajang mui tauwe de, mammagi-magi tonaro sumpajanna mancaji barakka, barekko ammengngi wedding madeceng hubunganna ri padanna rupa tau, nennia lao ri Puang Allah Ta'ala yakkeppaha najagaiwi alam sekitar e. Yarega to makkeda, dia mampu menghadirkan tiga bagian, hablum minallah, wa hablum minannas, wa hablum minal alam. Hablum minallah, hubunganna iye rupa tauwe lao ri Puang Allah Ta'ala, maraga sumpajanna, maraga batena rupa tauwe massumpa ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian hablum minannas, bagaimana hubungannya lao ri padanna rupa tau, magaga batena mabbali bola, magaga batena massisumpungeng lolo, magaga batena mappada burane. Kemudian hablum minal alam, bettuanna bagaimana hubungan dari manusia ini terhadap alam sekitar. Engka narampe alena Pak Desata makkeda mengenai dengan truk dan sebagainya. Iyatonaro mancaji pappallabbang. Itu yang menjadi pengumuman. Bahasa Ogina pengumuman, yaitu pappallabbang. Makkeda, iyaniniri kita sangat khawatir. Metauki narekko tamatterui ero rekeng otoe ri kampotta, aja kambe nasolangi tattanae. Bettuanna ada pappangaja, papparengngerang, barekko ammeng engki pada-pada jagaiwi kampotta e. Kemudian, kalau tokki tungke pikkirikiwi makkeda, wassele iya engkae kaminang malebbi pole ri tau iya engkae pole mammeraje, iyanaritu lesui ri bolana magello hubunganna ri Puang Allah Ta'ala yakkeppa padanna rupa tau. Bettuanna narekko loki mabbicara mengenai dengan hubunganna ri padatta rupa tau, ajja nengka tapahangngi makkeda iyaro sidekkaewe. Jangan sekali-kali kita memahami bahwa sedekah itu adalah sesuatu yang hanya berupa harta. Massidekkaki ri masijie 100 sebbu umpamanya. Aja ipahangi makkeda iyaro sidekkae ri waramparangngi bawang. Neke ipahangi makkeda iyaro sidekkae wedding tennia pole ri waramparangngi bawang. Wedding jaji taddampaika maraja narekko engka mabbali bola ko yarega to makkeda engka to tama-tama ri kampotta, biasanya itu maderri tu cawa cabberu. Maderri senyum, maderri napacompo isinna, kung kama. Nah, maderri itu runtu. Narekko mappakkurui, salah satu hadis Nabi mengatakan bahwasanya, "Tabassumika fi wajhi akhika sadaqah." Cawa cabberuki lagi lao ri padatta rupa tau. Magello lagi manyameng kininnawa ri padatta rupa tau, iya tona tu passidekka. Jadi aja engka kapang makkeda harus berupa duit, harus berupa semmeng, harus berupa uwai dan sebagainya. Maccawa cabberuki bawang ri padatta rupa tau, iya tona mancaji passidekka. Nasaba mage, hari ini wedding jaji taddampaika maraja, ada nilai yang bergeser. Magi wakkeda, wedding jaji pada-padakku na makkeda iya anak munri kasi. Ya, wedding jaji makurang itu apa? Mungkin sudah jarang ada yang pintar mappatabe. Sudah jarang ada yang pintar, ada yang bahasa Indonesia mappatabe. Dia bagus adabnya atau perilakunya. Biasanya contoh, narekko engka to matoa mabbicara, nainappa idi marengkalingaki, iyapa tu idi wedding riangkalingai, iyapa tu idi weddingki mabbicara narekko pura mabbicara to matoa. Niko wedding jaji makkekkuangnge ananae mattengnga idi mabbicara, mabbicara to. Ya, jadi ada itu yang bergeser. Maderri itu tu idi, ya, saya masih ingat dulu, waktu ku mau beccu, kebetulan saya kecilnya di Kebo, di Lompulle, Kota Soppeng. Setelah itu saya lanjut di Sanawiyah As'adiyah Putra Sengkang. Setelah itu lanjut di Aliyah As'adiyah Putra Sengkang. Nah, iyaro wettu-wettukku beccu, kebetulan, biasana ini ada anak beccu, biasana anak monriwi. narekko engka gaga, yarega to makkeda engka to pole ri bola, engka to ananna tomatoatta, ketika ada tamu yang berkunjung di rumah, itu nacakki tomatoatta makkeda aja mappolo-polo, jangan berseliweran. Ya, bahasa Indonesiana. Jangan, jangan seakan-akan tidak sopan terhadap tamu. Bukan mata, napagullakenni bawang mata yang nappa naikkiwe, ya tau ni. Makkekkuangnge anana'e, ripaserrukenni je mata, ya, kege je mata, ya, jadi tosi nagerak. Tosi je ini mama, berarti kita tentu apa? Berarti ada nilai yang bergeser. Jadi barakka yang ke wedding appaggurang matu narekko lesuki pole ri masigi'e. Ipagguru ya anakta barekkuammengngi makkeda anak, pintar-pintarki mappatabe, pintar-pintarki mattabe-tabe. Dari ipapahami memang makkeda, narekko maccawaki mappatabe, tentu ini ipakkalebbi aleta. Narekko ipakkalebbi tabe, lebbi-lebbi ipakkalebbi aleta. Engka to bicara makkeda, narekko maccaki mappatabe, narekko purani mappatabe nainappa orang yang ditempati mappatabe itu mempersilahkan untuk kita jalan, engka lecce bicara makkeda namui ri matanna naiole ro tawe ri tona magaga. Nasaba magi purani mappatabe onro lebbina yasengnge mappatabe. Napagguruki agamata, napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Laisa minna," tania pole ri wawakku, "man la yarham saghirana," tau iya engka de'e namappakalebbi ri kaminang macoe pole ri alena, "walam ya'rif syarafa kabirina." Nania tau iya engka simata napakalebbi toi kaminang mariawa pole ri alena. Bettuanna ada, napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro rekeng narekko engka tomatoatta macua, iya tonaro maga bateta mabbicara, ambo, etta, pung, dan sebagainya. Narekko ajaran kita yang malolo ya, itu makkeda anakta, ipabbiasai pole ri aleta, mabbicaraki makkeda anak, yarega to makkeda ndi. Nasaba magai sumange'na seddiewe hubungan, narekko engkai mabbicara terkait dengan deng atau ndi. Pole tega ki deng, pole ka, pole ka, masih. Tenna masumange mangkalinga. Mega makkalinga makkedaki, pole tega ko, pole ka masigi mawang kutana. Bettuanna ada, tettemi rekeng sumange'na yasengnge ada pangadereng. Ya tona ri palesu. Jadi nasaba tetta naseng maccarama, taro jolo itu bicara men. Iyaro seddiewe kisah, salah satu kisah nyata. Kejadian nyata ri seddiewe perusahaan, kebetulan perusahaan itu engka sappanna. Iyaro sappanna, engka ni jodi patellari sappanna. Sappa bawang ri yawireng. Kebetulan iyaro ri onnangngi karyawangngi ri lalenna seddie perusahaan, engka sappanna. Dalam artian, setiap kali itu, apa, setiap kali itu tama rekeng ero karyawangnge ri kantoro'e, tette siruntu sappangnge. Engkana mo karyawan ri lalenna ero ri perusahaangnge, de'gaga mappatabe ri olo sappangnge. De'ga engka seddi tau. Iya tona re seddi tau ternyata luar biasa itu lebbina. Narekko lo tama rekeng ri kantorona, narekko lima nappari-pari, teppa nagoreng meni, "Assalamualaikum, aga tu kareba, Pak Sappang?" dan sebagainya. Iya, narekko mappari-pari, biasana bippi ni. Nainappa congkak biru. Ternyata ri wettunna lembur, makkalesu-lesuang manenni tauwe ri, ternyata kebetulan iyaro onnangnge sappangnge nallupai makkeda engka mopa pegawai ri lalenna ri gudangnge. Karena kebetulan ri gudangnge kasi majjama. Alhasil apa yang terjadi? Iyaro onnangnge kasi tuli nabere sellengi sappangnge ri, nainappa tuli maneng ri, aga ceritana melo ri Puang Allah Taala makkeda icalaka nai, mammata-mata nai, pa de'gaga udara. De' to diki gora, nasaba namu gora ki dia kalingai. Alhasil apa yang terjadi? Mello doang ri Puang Allah Taala makkeda, "Eh, Puang, narekko engka pale decekku, tatimparengka babanna ere de onnangnge nagempo'e sappangnge, nainappa ka messu, Puang." Jam pertama, 1 jam setelah itu, de'pa gaga bukkai. 2 jam setelah itu, marejjingngi, de'to gaga bukkai. 3 jam setelah itu, de'to gaga bukkai. Narang 4 jam setelah itu, nainappa engka suara nangkalinga, engka sadda nangkalinga pole ri pintue, nainappa nabukka ero de pintue. Ternyata yang buka itu adalah satpam itu sendiri. Ri Riwettu ri masireng nasaba magi naseng makkeda de'na gaga laleng. Tettai mancaji mate, to mate ri lalenna ero nasaba de gaga ji anu. Ternyata apa yang terjadi, makkutanani ero nangnge lapong karyawan sappangnge. Makkutana makkeda, aga kira-kira passabara sehingga tabukkara katanna? Nasaba ko loki pikkirikiwi, lesu manenni karyawangnge. Aga tu kira-kira motivasita mana tabukkara mana tanana? Mannessa-nessai makkeda, itu puji gini. Battai sappangnge makkeda, pada rani. Sebenarna onnang usappa-sappa ladde'ki. Bahkan egana rekeng pegawai idi bawang mitaka mancaji tau. Egana je wita pegawai narekko semakku sedding mita pada marekeng pembantui. De sedding nakkitangka pada padakku rupa tauwe. Nasaba magi lalo rioloku de maneng gaga napippi, de maneng nabbere selleng, de maneng cau cabberu, de napada idi. Kebetulan idi onnang ini sappa-sappaki. Jadi ero nalangganakku ero biasana kulapo ka cau cabberu mana. Ternyata engka ikku laleng. Barakka iya engke natampu pole ri kissae makkada, anu cedde muaji tu bawang narekko meloi mabbarakka. Pasenna ri gurutta ri As'adiyah Sengkang makkada, anumi, anumi, manumatu-matu. Bettuanna ada, namuni tu cedde, namuni tu beccu. Pada ni nang elona beccau cabberuki. Napakkurakki makkada, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Cawa cabberu ni bawang ri padatta rupa tau mancaji passidekka. Bennengngi de nengka na cawa cabberu ri karyawangnge, napanna mate mabojo ri lalenna ero budanna. Nasaba alhamdulillah gara-gara cawa cabberu man bawang nawedding massabari salama'i ri atotongenna inappa siruntu pemeng keluargana. Jaji, nulle sakkurang wedding yala ada pakkisse. Nainappani ipahangngi makkeda, mancajiwe kesimpulan ri lalenna iye wettu mabbarakkae, nasaba wita masumange idi masyarakata narekko mabbicaraki mengenai dengan ade, ipahangngi tu makkeda, de gaga yonroi marello sangadinna Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua makkeda, iyaro rekeng narekko engka otti, narekko engka kaluku, narekko engka golla, mancaji sennureng, mancaji marello doang, mammagi-magi ottiwi menre marello doang ri Puang Allah Ta'ala napajajingki akkattata. Mammagi-magi kalukue nalunraki seddi bola, mammagi-magi golla cella'e napasumangeki kamputta, macenningngi atitta paloi ko madeceng iya engkae melo ipapole. Kurang lebih seperti itu. Napasekki latanritatta Arung Palakka ri lalenna lontara'e makkada, namau nasilellang mua bola mulimpungi awu pada patettong langkara, tapi asseriwi agamae. Meskipun hanya sepetak tanah, anu biccu'mi bawang mebburi bola, nainappa mancaji seddi masigi, tapi asseriwi agamae. Kuatkanlah agama, bettuanna tau riolota, latanritatta Arung Palakka, Datu Mario Riwawo, Raja Bone ke-15, napatturuki makkada, na iya ade'e sanrei ri sara'e. Adat bersandar kepada syara. Iyarega to makkada, ade'e budaya bersandar kepada agama. Mammagi-magi engka barakka'na lao ri iya, lebbi-lebbi lao ri idi maneng iya engkae mengkalingewi, naweddikki salama, mancaji kesimpulan makkada, lesutta matu ri masigi'e, ipadecengiwi yang pertama, hablum minallah, hubungatta lao ri padatta, lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, hablum minannas, hubungatta lao ri padatta rupa tau, mabbali bola, massisumpungeng lolo, nennia massilingereng. Kemudian yang ketiga, hubungatta lao ri alam'e. Maga kira-kira hubungatta lao ri ale'e, maraga kira-kira hubungatta lao ri dare'ta, maraga kira-kira hubungatta lao ri anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang keempat, ifagguru laloi ana'ta lesutta pole ri bolae, ifagguru laloi riasengnge ade. Aja lalo nengka ipahangi makkada, teppa langsung lo maki barasai. Aja teppa langsung barasai anak-anak'e. Napasengka gurukku ri As'adiyah makkada, narekko salah satu cara ketika ingin menasihati anak-anak itu, ipalece-palece riolo, pada lona pakkue. Contoh, paku ye. Enakko palu. Narekko langsung diakku tettei. Dua rupa tu bawang, ko de nalesse ero pakkue, di mata guru. Nah, jadi salah satu caranya itu, itettei di bawang. Kita pukul sedikit-sedikit, narekko tamani matu ero pakkue, nainappa ya. Bettuanna adi paringngerangi madeceng jolo ana'ta, narekko tama ri akkalenna, tama ri atinna, insya Allah mammagi-magi nasalama. Kemudian kesimpulan terakhir yang engke wappetu-petukeng makkeda, mega anana'ta wita masumange batena mabbicara. Masumange, de' magaga wita mallato-lato masigi e. Iyaro parellu wappasengeng makkeda, narekko loki pattamaki anatta ri sikolaewe, engka dua syara'na. Tasapparengngi anatta iya engkae liseki otakna nasaba agama, nainappa tasapparengngi anatta iya engkae liseki otakna nasaba paddissengeng, nennia nalisekini atinna nasaba agama. Bettuanna ada siaga egana pesantren, engka DDI Mangkoso, engka As'adiyah Sengkang, kebetulan iya alumni As'adiyah Sengkang. Tapattamani kuro, engka to mungkin, engka to namappahulo onro. Bettuanna ada ipagguruangngi anatta. Tannia bawang linona nasappa, tannia bawang ri otakna bawang nasappa, mega ri atinna nasappa to. Nasaba magai anu yang engkae kaminang matareng nakaulle, de' gaga laing sangadinna ati, yarega to makkedai to riolota, iya tono riaseng parewati. Mamuare mabbarakka lao ri maneng, mai to pada marellau doang, nainappa de' wallupai tampaiki makkeda, kebetulan kami dari UIN Alauddin Makassar natujuki kasi paccoba. Engka dua anak-anak KKN ku Majene di, Majene, Sendana, itu kecelakaan sehingga meninggal semua. Melo tuka, wettutta cinampe untuk sama-sama kirimkan Al-Fatihah, kemudian setelah itu kita lanjut doa bersama. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ila ruhi saudara Isma Nur Rafi Asyam dan saudara Agung Darmawan, ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ila ahli baitihi. Al-Fatihah. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an mubarakan marsuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuma. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, waj'alna minal ulama'il amilin. Allahumma ansur man nasaraddin. Allahumma iftah alaina barakatina fi hadza qarya Desa Gattareng bi rahmatika ya akramal akramin. Allahumma barik lana fi hadza qaryatina Dusun Kabuttu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Masya Allah la quwwata illa billah. Masya Allah bi kulli syai'in min Allah. Masya Allah la yasiru su'a illa Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Selleng mattunrung mattakke makkura jawa-jawa, salamaki masselingereng, salamaki to pada salama, nato siruppa mata ri ketengnge, naengkaki nasalamaki Puang Allah Ta'ala ri Nabinna. Billahi taufiq wal hidayah.